sir MLA phaikha chini ro lamani bepar twi kok sanani. Hingke abo se chwng salaikha. Salaimani pore chwngno Ranjit sir tam hin sai kwlang, ajari parani borok tei vote rwna nangya hin sao. Hingke tam karon bangwi vote rwna nangya? Chwng to bono Tipra Motha hinwi nai, chwngbo Tipra Motha, Tipra Motha hinwi bono vote rwi pass khlai rohorkha. Ko tai vote rwna nangliya hin sai rwkha. Chwng to bono vote rwi pass khlai rwi rohorkha. Abo tamni bangwi sakha chwng bujiliya, abono kisa buji rwi rwdi. Rina nangya, norok thangbai sidi. Norok tei vote nangliya. Borok thangbai sidi, tei nangliya. Vote nangliya. Tulabarini ni borok phaibai di, ni sapo. Iko o jaga rok, watwi twi to mo sora twi tor ka khe pura mo lom thango. Lombwi mo jaga buak thangbaio. Mo bo bura twtwi budal bai tan tanwi musi khe phuarwi khai tongmani. Khai tongo. Yang twi khe kuwagwi mo jaga no muti khe phuaro. Khe tabuk o lama twi, o lama twi gari, ambulance hamna bagwi gari swnam khai. Mo hala pura wang khaya tingwi tanwi, o ha joto kheto thangbai wnai. Hwnkhe yang se ekdige Sindrai ni, Sindrai twi torwi ha kuwago. Hwnkhe ekdige yang sakani ha kuwago, hwnkhe mo jaga to kwmai thangmai nai bla. Mo jaga pura kwmai thangsinai. Hwnkhe bahai khe chwng boron puson hwnkhe chwng bahai khe cholinai. Obono bahai khe kiya phano chinta khaiya. Aborokno ta. Yakhrai TV channel no ani tini o hajarini belai hambai janago. Ani sano tini khobor rina harmani karon wngkha, uddesho wngkha, thangnai 4 tarigo chini o Ramchandra Ghat constituency ni MLA sir Ranjit Debbarma chini o Hajari tai Tulabari ni lamani uddesho no twi phaikha, kintu phaimani sote bo kunu jaga malik no bina onumoti krome no bo kemno kebo jaga malik no mane kunu swngyawi no bo kaisa lama measurement khaikha. Er moide kaisa kuiso jaga malik bo bai manjagwi koyekta kok samani pore no bo jaga malik no hoichoi khaikha. O jaga malik no romwi gari dadiba, o jaga malik no obo ai khaidiba. Kintu tini lamani bagwi somoi mangsa babe khainani phaikha hwnkhe to chini MLA ba chini jatino nainai ba chini somaj seba khainai hwnkhe to bo obo hai kok sanaiya. Tini jagano nainani no phaikha hwnkhe dorona bobo hai Hajari tai Tulabari ni o jagani member sobo wngkha ba nini jaga malik kormokorta sobo wngkha. Obono jodi swngkha hwnkhe chwngbo kha kwchang khamo. Kintu chwngno emonki chwng koyekta kok samani porino chwng jaga malikno kunu uddesho bo nailiya, jaga malikni kunu communication naiya, jaga malikno bibranto khaikha, tamo khai bibranto khaikha, mo lama twlangnaino, kintu bo dino o tohosil hoite joto department tujak. Oboni pore bo o jaga malik allotment jaga tai patta jaga, jaga jodi Hajari hoite Tulabari no riya hwnkhe patta cancel khainai, allotment jaga no bo cancel khainai, aboni bising bison babe borokno eko sokti kwrwi khainai, borokno dorkar nang hwnkhe 12 bosor phano jail rohornai, chwng aphuru tongmaliya. Chwng oro Hajari ni wngwi ang nije bobai kok ma salaikha. Are sir, apni jodi bono somaj sebi hwnkhe, chini oroni apni constitution ni no MLA sir, apni no chwng joy jukto khai no vote bo rohorkha. Hwnkhe Tulabari ni borok simi da Apni no joy jukto khai rohor, chwng hajari ni bo rohor ka ble, kaisa sumi mangsa kok chwngno sadi. Apni ni obo hai tamo kok sir, jeta patta malik hwnkhe patta cancel khainai, allotment jaga no bo cancel khainai, dorkar nangkhai, kintu bison babe jodi o hwnkhe shokti prayog khainai, 12 bosor phano jail rohornai. Tulabari no jodi chwng hamya khai tongkha hwnkhe, apni song nugo takhuk tini je channel chini Yakhrai TV channel phainai rok norok soyong naidi. Chwng o hajari ni borok, Tulabari ni borok no himya da khaikha, Tulabari ni borok no bai maya da butharkha, Bongaing ni borok chwng nukjago. Thanai 20 bosor, 30 bosorni hai kok bai maya sobo bwtwikha, ang nije khai bilupto se wng thangkha, sai maya. Obono borok uddesho khaiwi lama mana bagwi saka, kintu lama othoso lama rohorjak. Tini norok media takhuk phainai rok, norok nai naidi, o Hajari Tulabari o lama kwrwi da, na bolong da, Hajari Tulabari o, Hajari bari, Tulabari o, ek Tulabari, Hajari hoite Tulabari himna o ekta, ek hat lama se rohorya hinwi bo sao. Aboni bagwi Hajari ni borok rok khaklam ni thwi wngjak phu. Hajari ni borok rok jodi o Tulabari no lama rohorya hwnkhe, apni so tini media phainai rok nailang di takhuk. Oro koi hat lama rohorjak tong. Abo ek hat da pungya, na ada hat da rohor da, na tomong kha apni song nailang di, abo apni song sojomino thangwi nai mano. Teibo tongo, ang nije Hari Kumar Debbarma, ani buphani bumung Abhimanyu Debbarma, ani Tulabari kwrwngwino jaga tongo, kintu jaga ang Tulabari o primary school, abo bo ani babani jagano, tini eko Anganabadi center ani babani jagano. Ang kuno bina puisa no ang borokno jaga dan khai pori ri tonigo. Tulabari ni borokno sikkito wngthung. Borok joto BA, MA pass khai tong hinwi no chwng jaga rijak tongo. Ani jaga no Tulabari ni borok rok bos bas khai tongo odhikangso borok no. Tini Tulabari o 30 hoite 40 poribar tongo. He? Chwng tangwi tini Tulabari ni borok no jaga riya, omok riya hinwi chwng tini MLA sab chini 24 Ramchandra Ghat ni Ranjit sir bai hinjakna nang. Chwng abono chini kaisa Hajari ni borok rok dukho nango, lama rohor, lama rihor tongwi, rihor jagya hinjago. Chwng tangwi khe bo khaklam ni thwi wng, abono chwng tini naio, othoso Tulabari o lama, tei tin, mo lama no bade no tei tinta lama tongo. Ayango already pis wngjak. Abono dorkar nangkha, hwnkhe borok abono se lama khai mano. Tei tinta lama tongo mono. Hwnkhe tangwi bo MLA sab obono jodi toitho khaiyawi ba chwng mo je chini je Hajari parani borokno lama kaham khai himri toniwo. Othoso mo tini kacha lama, he, chwng mono it khaina hwnkhe chini Hajari ni borok oro 12-13 poribar tongo, kaisa tongo ek kani, tei kaisa tongo dui kani. Kintu bo jodi no oro habak, hapung habak, hapung halap jotono wakha khibai khai, tei o Hajari ni borok rok kaisa phano tei mane mai masanani kwrwi kha. Othoso chwng rohor chukya bo hiya. Bo jodi no sir jodi no phaiwi chini MLA sir jodi chwng Hajari ni borok bai, Hajari ni borok rok sob wngkha, aroni member sob wngkha, ba joto milito krome, Tulabari ni borok bai jodi milito krome sai kangkai, chwng kaisa kunu mane dukho nangla khamu, kintu hindrop lama chwng already rohorjwng tongo, kintu chwng oro bwtwi khai chwng nini highway lama chwng rohor mana ba, chwng abo hwnkhe chini pokhe sombhob ya, jodi rohornani khetre to, rohornani khetre kintu chwng bai suporomos nangnai, chwng tamo khai man chini jaga malik, jara jaga malik, allotment jaga malik, borokno tamo khai man, bongni demand tamo tong, kaisa khaisa khai swng painani wngthun, chwng abono naio, teibo tongo, chwng jeta, chwng je dukho bishes nangmani hwnkhe, chwng Hajari ni borok school ri tongkha, vote bo ri tongkha, joto gula khaikha nangmani. Kintu je bo sao tamo, o je 4 tarikh o phai thang phaimani dino hwnkhe bo sao, chini Tulabari ni ordek lama o hwnkhe no ani je ani starting ani jaga o thangwi sogwi kha, ano o kokrok samani khwnawi, apni ni nogo thang mankha, apni dorkar nangya, ang jodi nangya hwnkhe, ang jaga malik dorkar nangya hwnkhe, bo Hajari ni borokno uddesho khai ta hinwi sa, kintu abono no ang mimangsa naio, tini ang Hari Kumar Debbarma, ani buphani bumung khai Abhimanyu Debbarma, ani baba thwikha, ani baba tei ani dabra, o Hajari para o tini bai ontoto 300 bosor moto bosoti wng tongo. Tini Tolabari ahai jagao ani dabrani bumung hwnkhe Joyram. Ani dabra je Tolabari elakar phano ani dabrani jaga tongo. Kintu ani dabrani jaga, ani babani jagaono borok tong tongkha. Hwnkhe chwng tamgwi eko chwng hajani borok hamya hinjakha. Abono no chwng ani mane khalam bo tini khakalamni thwi wngjagwi hajani borokno daor khai kok sakha. Abono no mane ang kaisa sumimangsa naio. Eto je Tolabarini borokno hamari ri tongwi, lama rihor tongwi, chwng tongwi muksa lama rohorjaya hin sajakha. Tamgwi ba chwng Tolabarini borokno chwng lama rohorya wngwi ba Tolabarini borok rok thwikha, abono kaisa chwng suar naio. Kok sao Bongaigaon borok idaning bortomano se thwipo, bortomano thwikha hwnkhe to o swkang se thwio, tar mane obono se bortoman hino. Kintu o borok thwikha chwng baksa bilupto se wngkha, abono saimaya se wng thangkha, pogwi se thangkha, obo hwnkhe 20-30 bosorni kok. Bo tangwi o borok masa bo, 20-30 bosor ya, 12 bosor. Iko, 12 bosor wngkha abo. Tini bortoman hini sai tongkha. Tar mane chwng o lama riya wngwi hajani borok lama riya wngwi obo borok thwio. O kok da abono chwng jotono kaisa proman naio aswkno kok. Twi twi se lama. Hwnkhe to phano borok sanwi chwng aswk paini rikha. Hwnkhe ri se riya hwnkhe chinda, chinda saya, bongda saya. Abo norok saimano sar media. Tei kagoj sano. Ponchayat, iko tamo se tosil ni kagoj, porcha kagoj samni tong turi hino bo. Ani bo manjago, ang bo. Hwnkhe chwng to rohorno tongo. Hwnkhe ang saka, chini yakni porcha phunukna khai, Bongaigaon ni bo porcha ma phunukna. Abo ang kok saka. Hwnkhe dudino lama twlangnani. Borok hino, mo itsolik norok himma tongma bai da, bongno Tolabari no lama hono sele, hin hino bo. MLA adino. Ang saka. Tai chini lama no nok twlangna hwnkhe chini private jagani ridi ta, private ridi. Nogo kaisa chakri khai ridi. Abo ang saka, ang saya. Norok demand khaimano borok kuno riliya ta? Ang abo saka. Nini bumung? Sondara. Aphuru puila Ranjit sao, nwng mo cherai thwimang sai de mankha, nono jela se dana sabu Ranjit. Hingke jela dana se lama rohor te, lama rohor ya hinjago. Naidi sir chwng mo lama rohor tongo, chwng aswk bosor wngkha chwng se lama rohor tongo. Chwng mo lama rohor ya to, Tolabari borokno. Agi twi twi se lama. Hingke bo jaga sao. Ni jaga element tong khai tongo. Hingke tubudi. Hino. Hingke naha thaka ang ani logi no rohorkha do. Logi no rohorwi naha thaka. Aphuru Ranjit ari phona. Nwng naha nangliya. Aphuru borok lama su. Hingke sir, mo lama su phano nwng ano kaisa chakri ma rinai. Ani sujuk ma rinai. Ani kheto to mo kotha tamsi. Ang tang phai chanai. Ha? Ang to mo nwng to dorja da ha wakha kai to ani jaga to khoting nai bole. Ani sujuk kaisa ridi. Subida ridi. Ri se maya sao. Bo ri se maya sao. Hingke bo bar bar thanga. Nini kagoj tubudi. Hani kagoj tubudi, kagoj tubudi mang amte amte mang hino. Hingke jelo dana hino. Abo da, hingke bo abo phaiwi mimasa khai phaito, chwng bai malai phaito, chwng abo nai. Hingke ani bumung khai Junu Kumar Debbarma. Ang eko abo a pukhurokni a rokno se phalwi chai tongmani, bo ayang twi talang khai to ani khoti puron bo ma rinai. Bo a khoti puron rokno i rikha hingke ang rohoi mano. Khoti puron riya khe ang rohoi maya ta. Aswkno ani kok hai. Takhuk to nini bo da jaga kwlai? Ani bo kwlaio. Ani jaga bo tongo, ani ban tongo. Hingke aro ayang twi borok tabuk dojar je sar salamani kok twi hingke to dojar twi hawa khangna sao. Aboni pore je aro mana phai mana khaipainai hingke jelo danani romwi jelo danai hin sao hingke abo to chaya bole, abo to wngmaya bole. Chini bo kaisa naimung tongo, sanmung tongo. Chwngbo o jagani phosol bai khe chwng boron pujon khai kisa misa rang ajilai tala. Ani bises bagwi khe ani ban tong, ban manjago, ban bai halap. Abo to joto allotment jaga mangsi chini. Bo salangkha mo somosto maximum no bon bibhag se hinwi. Phiya ba oro bon bibhag kis kwrwi. Oro joto se register jaga mamang se hinmano. Register jaga mamang. Pura register jaga. Hingke borok lama rohorya hinwi kok kaisa tisamani. Lama to chwng rohorwi tongo. Borok sao, agi borokni lama twi twi Sendrai sora twi twi tongmani. Chwng o twi twi, a twino bade borok twi twi osubida wngo hinwi chwng yang halap twi tabuk cycle thangmano, bike chalok thangmano, abo hai khe lama ri tongo. Tei obo borok O lama, mo lama sara bo gari bai lama danani hinkhe gari danani jat hinkhe borokni tei tinta lama khulukjak tongo, ayang tei kaisa TSR camp tila tongo, ayang tei already borokni para naikhlaijak, lama sopaijak. Tei kaisa yang Malai Mura tei tongo, Malai Mura tei thanai IPFT sorkar borokni aroni no chairman Pratap Debbarma bo kaisa lama khulok kwlangkha, ayang twi no droja twi wakhagwi abo bo bongni para naikhlai tongo. Bongni para o sogwi nani, bongni para just bongni para hapnani prai tei 100 hoite 150 kilometer hwnkhe no borokni para abo pura complete, al complete hapmano. A lama to prai 80% se success wngjak. Hwnkhe o lama no naiyaui borok o malik gwnang jaga oyang twi mang tamni bagwi aswk sanlai. Mo to jwngjal, oro kaisa malik gwnang, oro osubidar jaga, borokni yang tei doja wakhagwi twlang thangkha hwnkhe chini kheto nosto wngo, chwng sora twi bosor phaikha hwnkhe watwi bangwi twi tor phaikha hwnkhe chini jaga kuwakmani, o jaga no se chwng swnamwi jaga khlai maya, ordek khlai maya rok wnglai tongo. Aroni bisingtwi borok hala wakhagwi tei waisa kheto o ha rok kwlai thangmai kha hwnkhe chwng tamo khai chalainai. O ban, iko ani ban, tabuk bo taklai twi kuwagwi thwi maya, a jotono sap thangjak. O fishery department hoite phaiwi photo bui twlangkha. Abo mada mano mada maya thaimaya bwswk bo no. Hwnkhe omo hai khe chwng choli tonglaio tabuk. Obo bisingtwi borok lama riya hinwi omo hai khai tongo. Ang borokno lama phunuk rikha, borok a lama twi tlangnani wngthun, hwnkhe tei kaisa kok. Borok je chwng lama rohoya wngwi o lama majaro delivery twiwi domlaikha hinwi kaisa samani. Abo pura tatal kok. Abono ang kaisa sana muchungo belai kheno. Abo ang belai kha nangkha borok a tatal kok samani. Phiyaba abo hospital thangwi thwiyo. Thwikha thikno. Abo bo, abo ang je khnamani hospital thang thwikha hinwi. Abo nogo da thwikha saimaya, abo to hospital no thwikha hinma tongo. A borok, a bwrwi bono hamjwk rohorkha. Hamjwk rohorkha onek proper jaga. Sonasori. Aro hamjwk rohormani se delivery wngna phuru khai borok o lama chaya jaga o tubui phaikha. Tubui phaimani pore borok delivery ni time bo borok soyong borok gari reserve khaikha. Horni bisingo no doctor o tlangnani hinwi gari reserve khaikha. Gari chini para jora phaimano chini para o gari phaijak. Aphuru horo. Erpore borok teisa gari kiphilwi rohor phiyokha. Thangliya. Thangna nangliya hinwi gari kiphilwi rohor phiyokha. Nogo khalas khailaiyo ekoi. Tamo bo wnglaikha ulo khai, cherai tabuk bo tongo kwthang, 12 bosor, 12 bosor, 12 bosor wngkha hinwi khwnao. Hwnkhe borok er pore khai buma ulo tamo khai thwikha abo, private doctor, private doctor no tulai akoi se borok bumano banchiri maliya thwijakha. Obono se borok sai rikha, iko o lama majaro, lama maya wngwi, lama majaro phai thwibaikha hinwi. Omo hairok belai khe chaya kwlaio, borok obo chini parano belai khe chaya sama kok se kwlai sio. Aborokno no ang sana muchungo ta. Hambai. Ani mung Molendra Debbarma. Parani bo jotoni no kwlaio sini. Jotoni no oro jaga chwng kwlaio ta kisa kisa phano. Hambai. Go dada nini. Anda. Nini bo jaga. Jat eber main ani si asal. Bosor waisa risa pali haino se. Sara din tan tongo. Usung kha boy sang tan nang tan. Bito tangwi nwng kha khamjakha, tangwi bobo bwkha nangjakha do sara. Ani abo se ang tlang ang kai. Ang tam khai chana ba. A jaga phara jano. Kiring kiring. Do lama ang tlang phuru bo ano ha phomna naikha. Bong yang borok. Nala bo. Nala phopka. Ang birak rokoi rikha bong palno. Ang bwswk thu thikam borok phopka phuru. Bai sakang borok. O lama no twi walai kheno agi. Mana khai tang kha. Ebra ani main si abo jaga. Saka. Ani a jaga to ani cement kwlaio. Ni a jaga kati ai tlang damano. Chwng nai tongo tau nagir namla. Nwng tamse kok khai tongo ro. Hindi ang boksa gari. Sasari. Hino Ranjit. Hino. Tangila. A kok sai tongmani nwng tasa ko chwng nai ni jaga kati kati tlang man nai sao bo. Chwng si nai ya ko sao. Gari kari no borok lang nai ba. Borok bak tlang na ta, chom na ta, thana bo. Tei si. Hingke ang chring chring tong kha. Na lama phunuk ridi hinwi de sano no, botei. Chwng si naigena ani lama katri de mano, chwng abo chesta khai tongo. Ni, MLA sao abo tini. Dek thango, daga phara ta se, mos pukur pukur ben, Aphuru odek thango. Hingke nainai rok, nainai rok, nainai rok, nainai rok o bura nor tam per per to phai ni bai ang se. Nwng than than than, nwng than ni hino. Jaga khe hini, phiya a borok rok khai nono khadin so. Khadin no, emna khadin no. Oi bura nor putam per per sai tong bura tete than than usuri tolo usuri khadi nino. An mo risa pali hai sikonte si buku bo sikonte si. O yang tisi lama tlang thang an tam tongna sakha oro. Tam tongno ang tam, tam pum khai mai bwtwi nwng tongno nei. Pukur bo sikonte bui hai kotor bui ya pukur ani. Sikonte si basra. Khe bura nor tam kamoro per per. Oi than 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 nwng than. Kuno rina rok hin se diba? Kuno rina hin saya. Lama rima bola nini jagan bola. Kuno rina hin saya. O bura no no than than hin no. Ai than hin no. An gas bang bo mau suk kata kol kol ni ka ta hin sa. Khet hingke kheto bo thango, hingke yang kheto bo thango, pukur bo thango, hingke gang khe tang khe banchina sa khe sao. Tang khe banchina mo risa pali hai ni ko tal thang khe nugo hindi. Pukur bo nugo sikonte pukur bo. O pukur sikonte se odek thango pukur. Aswk suja khe tumna kok bo. Oro je mela. Suja khe duk phai na.